Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hotá hoiyúm de, ze diyan sóbi eçé háttú de, eçé háttú deikkó, onora buzí faijjó óibo. Aijjar bidiyó endilla faida óibolla bóliyore acá gorír, faida óibo. Onora tháar faiyó sóbi dekíyore. Kessú manúic moutor haindát mazé mori zargói, zona zona far añárar baf-báiyain ókkol. Ar kessú manúic zenar mazé muktola nitti fitti endilla gan bazana loi furibó dekki. Itará duniyait mazé, itará buzedde jonnotot aigiyé goi. Itará buzedde añára eddur mazé betalot fori giyé goi. Gom gorí buzíyo báiyain ókkol, bidiyór mazé hotá holóliyo endilla hodún faidar hotá hoiyúm. Kuran ar hádisor ayat fori, Kuran fori, endilla ayat duwá uggúa foriyóre, hádis fori baade torjuma goríyore, lamba lamba gorí thaini thaini waz goríbar cómoi giyói. Kiyólla giyói de hoibar né, onorar uzu saiyóre. Onora gunát mazé, zenát mazé, burait mazé muktola, iínottú honikká zuda ódde enne. Kiyá? Enke ói giyói goi. Tuñí ekkíni goríyore 2 dinolla, 5 dinolla, 10 dinolla, 1 macolla, 1 bosórolla cúzuk faiyé bóli, yar age tuñí accíla musibotot. Muúmikká foriba de asé. Endilla en kamor mazé. En hono duniyait mazé asé de zobanar mazé lota manúic en nái de ki zine jonnotor bocarot faiyé. Bocarot faiyé de hín duniyattú giyói. Aññí edde one jonnotor bocarot no fai, Allar ebadot gorát táa foittó de ar mazé aziya ekkána goríyore musibotottú tuñí zuda óiyo bóliyore Allar nam forai felaiyó. Allar yadgari eri di felaiyó. Allaré cúru di felaiyó. Hoóde Allaré cúru gorí de añára 24 gónta Alla sailé fare, Alla sailé fare, Allar nam dórat táki. Allar nam dórat tákile óibo né, Allaye hoiyé de ziyán hoiyé no manó, tuñí foila cúru fozoror nomaz eri di felaiyó. Yíanottú dhoóñr guná ar asé néki? Ar nái. Añára nomaz no foillé yíanoré cóñço guná buzí. Ene, endilla, e hát gini zattú ziyán buzónor mazé aiccé yíanoré guná buzí. Tuáñr buzala ham né néki córiyote hoiyé de buzala ham? Foila lombor guná de tuñí nomaz no fori gorí felaiyó. Benomaz eggúa maincé tuñí foila cúru zaiyóre, tuáñr amodonir mazé iín benomazir hamani boinné. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoibán, "La yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram." Ze jisim manore dhoóñr gora giyé háram geza diye, yián jonnotot no zaibo hoiyé. Tóile tuáñr jisim jonnotot zaibo né? Tuñí beinna fozorolla tá tuáñr thiañ hamani zibá tuñí dhandai goríyore zehón mazé ainnó, híbar mazé de háram geza goillé. Keéngorí? Cúruttu nomaz no fore ek guná, benomazir amodoni híba, zibá thiañ hamaiyó. Abar tuñí ziín thiañ hamaiyó misá hotá hoi, iín ehón ainní de 2000 gó thiañ diyé hoiyó, song gorí felaiyó. Baade falla maror. Ene, tóile fottí ekká ciz sailé háramor uzu. Musibotottú azur ói giyé goi, musibotot foijjílam, Alla Alla goijjíla. Ehón musibotot foijjé de tarálla bóli ekká dua gorónor dé manúic giyé, mosjidor mazé manúic nái. Fozoror nomazor mazé fisót uggúa tíya gorá diyére, baás zagar mazé tíya gorá di nomaz foribálla bóliyore muttodi banaiyére nofar. Háilla gá fori zaga fori de bout mosjid dehá zar. Mosjid yíanor mazé zodi honó zagattún, injuttú, ene 300 thiañ dóre bóle uggúa uggúa mocóri der, 300 thiañ dóre uggúa gaththí der hoilé mosjidor uçán baade era eriyat de bóri zagói. 150 femilir mazé 160 zon aiyé, hontú hontú ói zagói, nokol ekkán kofi goríyore ané data. Iín zará kempot asé tarár hotá hoóidde. Zará baáire asé tará endilla hórat hái faillé, hórator jinis ar zonor jinis óile 500 thiañ zodi mari félai faillé, mari loiyóre zagói faillé ek zonor thiañ ek zone, ite tháre de aññí yiánor dóilla baádor ham ar no gorí. Uite tháre de yián, mane 200 thiañ ciz dile ek zonor uore ek zon fori mori zor goi. Ene nomaz mosjidor mazé no ailá de ek zone. Fusár goillé kiyé hoibó de biyaramot, kiyé hoibó de musibotot, kiyé no accílam. Misá hotá héen uzu uzu zane honí fari. Héen no milai dibo de. Hoóde añára héen salak. Beggúnor gura di faridde hoóde misá hotá hoór mazé ek lombor. Buijjó né báiyain ókkol? Hé, ek lombor. Hoçé faiyé de ek lombor? Duniyait. Koborot óite cúru goríyore, wallá billá tilla gorí homodde. Hudá ki kosom. Ze Allar hátot mazé zan ar foran asé, híbar kosom má hoitó saidde ki, iín tuáñra salak kuwalor din salak no, iín salaki no, bolke Allar sáte biyadofi. Iín biyadofi, ziín niki salak duniyait mazé kálor, ene falla mari dor, buijjó né, baf fut beggúne mili zuwa kálor, ene fualla bou ani ecúm mazé zoutuk háram anor. Háire, baf báiyain ókkol, en ki ói giyé goi hoitó no fari. En kene buzó ói giyé goi. Allah, oçá háttú nizor báiyore zorai der. Ene tuñí asó. Tuñí háiyowan niki? Goru sóol niki tuñí? Eé? Goru sóol, oçá háttú tuáñr bái musibotot, ene musolman musibotot. Tuñí tók de nomás fori, dua fori taralla, ene dua goríyore Allar hañsé taralla buliyore kessú bálai saiba. Tuáñr bálai saibálla hozzon lage fán ói giyé goi. Endilla bái ende beci dehá zar somazot. Fottíkkán ham gunar mazé mubtala. Hái, afsus ki baat. Afsus goron de onora. Háiwanottú aró borbad giyé goi de onora iín. Zará bái ende endilla 24 gonthá iín sokka kala iín ebbere cóñça ham en thaijjó. Ene endilla falda mara ebbe cóñça ham, misá hotá hoó ebbe cóñça ham, zena gora ebbe asán ham. Zobanar mazé maiyafuain beci. En hoódde né. Hái de afsus. Borbad giyé goi. Jisim yián borbad giyé. Jisim yián háram gazar uore boni giyé. Jonnotot no zaibó ze jisim háram gaza háiye. Dhoóñr goijjé. Toi tuáñr añár jisim yiánoré Allah tabaraka wa taala diyé, yián óilde bála, ene endilla hálal hamani tuáñr jisimor mazé tuñí di faittá de zagar mazé 24 gonthá gunát mubtala. Manúic eçé musibotor mazé hañder, ene moutor hañder, tuñí eçé gan bazana nitti fiti 24 gonthá dahá za de sul haça dekíle, ó babba ókkol, iín ar dhoilla ajib lage. Tuáñr dari hoçé giyé añsi felaiyó. Ene 40 bosór furai zor goi, aijjó hala sul, hala dabai mari mari re, ene tuñí hoicca kuwalor. Tuáñr foran nanor hoicca gorí raikkó, moitto nosór. Koborot zaiba de yián ebbe ná niki? No moribó de endilla honó manúic honó duniyar mazé fúinno niki? Manúic uggúa fala amma no mori táki giyé, añí ítar dhoilla ói faille kiyólla, en thaijjó de niki? Biyadob naforman ókkol. Naformanir címa nai diya. Añí edde onor naformanir ebbe címa farai giyói. Zat ibar, koum ibar. Háñci faribá, iín hoói faribí de, añí no manim, zindigit ma no manim, no hoódde né. No, no. Gunárit asó. Aiyó, tobar doroza kúla asé. Añárattún touba gora foribó. Touba goitté bout kessú corot asé. Kintu bútottu foila cúrur mazé tuáñttún hámaka ze gunágun tuñí goijjó, íinoré sámme Allar hañsé házir gorí tuáñttún íinor uore ki gora foribó? Córmida ówa foribó. Ar muúmikká ze gunálla tuñí touba sór yían no gora foribó. Báiyain ókkol, iín añárattú bicí zoruri. Añára hoçé touba gora, jisim yiánore háram gazar mazé dhufái di félai baade hoçé nomás, hoçé dua. Cúkkurbaré nomás san foillé Islamor dhayari mazé táki mane hoódde né. Eggúa dhayarit táka, eggúa thiañ no fa. Kessú manúic endilla zagar mazé onora, asó de eriyar mazé ze ziyát asé, ammá honi faro. Kessú dhayarir mazé táka, lestit táka, ham no táka. Namor moloi ódde zoutuk lo. Iín moloi hoó zaibo náki? Moloi, iín Allar dorbaror mazé ibáre moloi hoibó, moloi asé ibá. Moloi no hoiyó, bañl hoó no foribó ibáre, moloi hoi faribá. Saiyó báiyain ókkol. Moloi de moloi asé, háram hade moloi eri. Hóde háram hade moloi asé niki? Zoutuk lor hoddé onora din niki sual goror. Hóde dile moloi ókkol iye hóde ekada zoutuk lor de. Ze zoutuk loi diyan foriskar zodi ono zodi dolil só buzí faijjó de óile, ibá zoutuk hade moloi. Folanar mazé keén gom manúic, hóde ítar mazé hóde ebbe zenar bazar. Ítar gom manúic ki agottú hoór? Ítar mazé beggún zena gorér, guná goróiya, Allar naforman en hoi faribá. Buijjó né? Kiyá? Bafe fuainde guná gorédde híin tháar faire zodi mana no gorédde óile, híba tó ek lombor cóitan. Añárar eçé endilla cóitan nái. Gura dór ki goríbo buli hoi lagai dibo, edikká diri. Buijjó né? Mobailor mazé zamai diyé diba ari. E zamai diyé dui kisím ói giyé ehón zobanar mazé. Eggúa mobailot de, ar eggúa endilla bastob endilla neká diyóre de. Buijjó né? Neká diyóre zibá di féle Allar hókum nobir torika mozin híba, híbar mazé giyan nái. Híbar mazé faida nái, laf nái. Maincólla buli gorí, ahérotolla laf deri. Te mobailor goká, íba duniyailla laf. Ehón maincé biyá íba de de. Zerfua hoçé diyo, zerfua añár íba zuijjé hontú Malaysiattú. Zerfua hoçé diyo, hontú zuijjé añár íba Amerikattú. Hontú zuijjé Thailandottú, hontú zuijjé Saudi Arobottú. Toi, hoñtté loi zaibo, loi zaibo deri. Yá 2 bosór ói giyé, mumkin hoódde 2 bosór óiye. Zuijjé hoódde 2 bosór óiye, loi zaibo de 4 bosór baade. Íba ki gorá diyé de íba? Mobailor zamai íba baf malla laf. Íballa yó laf. Zibáye mobailor zamai loi faijjé, íba foriskar laf, kintu córiyotor biruddí. En no de beggún noó, ziín niki rohón lombor loi marer híin eri baf maye zuriyóre mobail uggúare hotá hoóat diyé buli híba uba okká goilló niki háramot, éilla no dóijjo. Héçe abar lain asé. Kessú thaimolla endilla honó bifodot foriyóre ze honó uggúa báiye zuijjé loi zar aner, héndilla maincólla no abar. Héndilla maincólla no, zani fúni no. Zará zani fúni ói mobail faile ham ói giyé, ói mobail faile thiañ fa buli hoói maiyafuaye zamai dóijje, híba ari. Ar zibáye híin no añáre loi zaibóu, aijjó ók, hailla ók, decót ók, baire ók, dui ek dinolla hotá hoódde híin beggúlon lain ói giyói, bafmalla hotá lain ói giyói. Héen hoódde óileyó yar age, neká goríbar age de maiyafualla lain gorón yían de córiyote jayez nái. Tobe onorá banaiyé deri jayez. Uán no hoóidde ki, zine niki uún hoóidde roón lombor loi zine maror. Ene, bafe maye hoói faro de ki, thiañ ó faile óiye. Thiañ ó faile óiye, tuáñr zerfua borbad gile, tuñí yíanor uore tuñí to kúci táko. Endilla maincólla iín bilkúl najayez. Ó báiyain ókkol. Gunár mazé iín hoibár címa nái de. Endilla ekkán mubtala óiyi, yían hoibálla címa nái. Añára onorá. Hétolla hoóidde, hóde fólanaye gorér, onoráye hóde loór zoutuk, endilla hoói hoói zine súala sáali goittó soór, híin nogoró dakkara gorí, dhañr mikká ekká felastar loi mukót mari dibo lagói. Onorár hoitó hoiyé de yían zodi hoói no zanile felastar mari do mukót. Kiyá? Kiyá zoutuk loiya moloi yían hoi faribá ibáre. Zoutuk lode moloi. Moloi fonná fori moloi óiye, híbare moloi no hoi faribá né? Moloi hoówa foribó, zoutuk ká de moloi. Ziín onorá hoór ítara juwa homma deri. Zará niki nolode asé, híinor hóde sóiyi moloi eri. Mane aleme hókkani asé, robbani asé. Onorá alem homma diyó binno asé. Kuruta gó gaat diyé uottún. Mane zoutuk hár, háram hár, cúd duanor mazé cúna bana diya. Íin gorér. Toi híin óde de háram hár, óde tuáñr dóilla. Háram hár. Allah becók zane de. Tar añgúl loi te zeikká de farikká. Ítar hotá aññí hoilam né. Aññí edde one. Zedún añára ham gorí 24 gónta añárar jisím iánor mazé háram geda no gole en hoó no zaibo. Bec bák manúic, 95% maincór jisímor mazé háram geda. Háram geda háile yían jisím jonnotot no zaibo hoiyé, baçí buzá aiccé to. Háram gedattú basibálla one no buzódde óile alem ulamar loiyóre kontek ói, fusár gorí, alem ulamar icáraye solo, toi goijjó de híin amma no buzí goijjó óile touba goró, akéri rassol diyan. Aññí eddúr ma bidiyó céc goijjí, e fonjótti zará bidiyó saiyó onoráre, te hé dil se dilottún cúkuriya. Eggúa maincór muhábbotot Allah de Rosúlor kessú hotá fúni faijjum buli hoiyé fonjótti aññí bidiyó saiyó de Allah cúkuriya. Ar bec bec báinore cíyar gorí do, sóafor báki bointo mone hoó dóri. Ar añárar fúañti juain tákile sabskraib gorí cenelot añárar endilla bidiyó faiba. Añárar alem ulama, ustad ó gaira, ziíne thaime thaime onoráre thaim loiyóre saiyóre bidiyó di fara. Acá gorí eddúr óile onorár bidiyó buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidiyór mazé bec kom óile maf gorí diba.